Pamiarsa, saking kawéntenan 78 désa sané wénten ring Karangasem, kajantenang nénten wénten sané ngranjing ka zona merah. Anut ring data Dinas Kesehatan Kabupaten Karangasem, katureksain wantah malih kalih désa sané rumasuk zona oranye, miwah sia désa zona kuning tur sané lianan sampun kajantenang zona hijau. Antuk kalih désa zona orange inucap inggih punika Kalurahan Subagan miwah Désa Sibetan. Lianan punika zona orange wénten ring Kelurahan Padangkerta, Désa Bunutan, Lokasari, Nongan, Pringsari, Seraya, Tiingtali, Tribuana miwah Tumbu. Tur sané lianan kantun ngranjing zona hijau. Dinas Kesehatan taler medalang nihil kasus pasien COVID-19 sané kantun aktif polih perawatan wantah sia diri sané rauh saking Désa Abang, Kertamandala, Jungutan, Sibetan, Karangasem, Seraya, Nongan, Duda miwah Kertabuana. Nampinin kahanan inucap, Bupati Karangasem I Gedé Dana Stata nguduhang mangda krama anut ring pamargin protokol kesehatan. Majeng krama sané durung polih vaksinasi mangda digelis nyarengin program inucap. Napi malih kantos galahé mangkin vaksinasi massal kantun rajeg mamargi. Sajeroning utsaha digelising vaksinasi punika kalaksanayang ring GOR Gunung Agung. Vaksinasi sané mangkin katujuang majeng para pekerja UMKM, krama werda miwah penyandang disabilitas. Yunda, Denpos.